Pnawn da, good afternoon, and welcome to our weekly live broadcast from Busnes LlandrilloMenai. Croeso mawr i'n ddarllediad byw wythnosol, Busnes LlandrilloMenai, a Julie ydw i, ac efo fi o'r tîm heddiw Mae Heather. Ein gwesteion heddiw yw Meleri a Patrick o Partneriaeth Ogwen a Cadwyn Ogwen. So yn y Gymraeg mae'r sgwrs heddiw, ond mae croeso i chi ofyn cwestiwn neu rhoi sylwadau yn Saesneg neu yn Gymraeg yn y chat isod. So bydd unrhyw gwestiwn neu sylwadau gael eu pigo fyny gyda Claire, sydd yn y cefndir heddiw yma ar yr ochr technegol. So croeso Mel a Patrick. Rydym yn falch iawn eich bod wedi derbyn ein gwahoddiad i'n gwylwyr ddysgu mwy am yr hyn da chi'n ei wneud yn Dyffryn Ogwen. A sut da ni'n gweithio ar y cyd drwy prosiect Academi Busnes Gogledd Cymru i gefnogi clwstwr o fusnesau lleol i Dyffryn Ogwen a drwy Cadwyn Ogwen. So Mel, da ni wedi bod mewn cyswllt drwy waith dros y blynyddoedd yn do, diwethaf, a so mae'n hyn yn mynd drwy'r hyn mae'r coleg yn ei gynnig i fusnesau drwy gyrsiau, prentisiaethau ac yn y blaen. Os allwn ni gychwyn pnawn yma, efo beth yw Partneriaeth Ogwen a sut ydych chi'n gweithio ar bydd economi, amgylchedd a chymunedau Dyffryn Ogwen. Diolch Mel. Diolch Julie, a diolch i chdi am bob dim ti wedi wneud i helpu ni dros y blynyddoedd yn dy waith efo'r coleg. Menter gymdeithasol ydy Partneriaeth Ogwen, a fel o'ch chdi'n deud, da ni'n datblygu prosiectau sy'n dod â bydd amgylcheddol, cymunedol, diwylliannol a hefyd economaidd i'r ardal. Gathon ni sefydlu yn ôl yn 2013, a hynny trwy weithredu arloesol gen 3 cyngor cymuned yn cydweithio. Da chi'n clywed fi, mae'n chydig bach o feedback? Na, da ni'n iawn, dwi'n meddwl, ynddo? Cool. Oedden, nathon ni ddechrau jyst, oedden ni'n cyflogi un clerc a finna. So clerc yn gweithio deudydd yr wsos a finna deudydd yr wsos. A dros yr 5-6 mlynedd dwytha, da ni wedi tyfu i fod yn menter gymdeithasol sylweddol. Da ni bellach yn cyflogi 14 o bobl. A da ni wedi datblygu nifer o brosiectau. Da ni wedi cymryd lot o adeiladau ymlaen ar hyd stryd fawr Bethesda. Da ni wedi cymryd llyfrgell gymunedol Bethesda ymlaen. Da ni wrthi datblygu canolfan cenfais, a da ni wedi datblygu nifer o brosiectau amgylcheddol. Yr un mwyaf rheina oedd sefydlu Ynni Ogwen. Mae Ynni Ogwen yn gynllun hydro cymunedol, da ni'n falch iawn ohono fo. Achos mae Ynni Ogwen, Mel, di roi Bethesda ar y map, i wneud y gwir yn do, yn y byd egni ac newyddol. Ond hefyd mae gennych chi brosiectau newydd hefyd yn cychwyn yn does, prosiect Dyffryn Gwyrdd sy'n ddiddorol iawn, da ni'n cael clywed am mwy am Ynni Ogwen, achos pan dwi'n mynd i'r cynadleddau mawr yma i wneud efo'r egni, efo Harais yn gynt, a falle, oedden nhw gyd yn siarad amdano Ynni Ogwen. Ti yn iawn, mae o, di roi Dyffryn Ogwen ar y map, dwi'n meddwl, yn yr un ffordd, a mae Ynni Padanperi, straw yn Llanber, di roi Llanber ar y map. Da ni'n fudiadau cymunedol grassroots go iawn, a da ni yn ei gwahaniaeth, dim jyst yn amgylcheddol, ond di'n cymunedau. A bob tro dwi'n sôn am Ynni Ogwen, dwi'n sôn amdano fo fel catalydd, a heb Ynni Ogwen, dwi ddim yn meddwl sa'r Bartneriaeth di datblygu gymaint o brosiectau amgylcheddol ydyn. So stwff fel Carwen, y Card Cymunedol Trydan, oedd hwnna'n gret llynedd. Da ni wedi dablo chydig mewn prosiectau tyfu cymunedol ac yn y blaen. A mae Cadwyn Ogwen wrth gwrs yn brosiect lled amgylcheddol, os da ni'n neud y danfoniadau i gyd efo cyrbyd trydan. Ond y prif brosiect amgylcheddol wan ydy Dyffryn Gwyrdd, a da ni'n hynod falch o hwnna, achos mae'n binnacle blynyddoedd o waith mewn ffordd. A mae gennym ni bellach dîm o bobl sy'n gweithio i daclo tlodi, ond taclo tlodi trwy weithredu amgylcheddol, a edrych ar tlodi tanwydd, tlodi trafnidiaeth, tlodi bwyd. Da ni wedi bod yn gwneud lot o waith yn cefnogi'r banc bwyd yn Bethesda, a hefyd taclo unigedd gwledig. Felly mae'n gyfnod cyffroes iawn.
Yndi, a dwi wedi bod yn siarad efo Hyw yn ddiweddar hefyd sy'n gweithio efo'r prosiect am gymryd prentisiaethau ymlaen a falle Medi nesaf falle. So mae'n rhywbeth sydd yn mynd ymlaen ac yn tyfu. So mae hynna'n briliant. Diolch yn fawr iawn, Mel. So dros y ddihennu rwan, dwi'n meddwl, a gawn ni glywed chydig bach mwy am Cadwyn Ogwen gyda Partneriaeth. Gres, diolch Julie, diolch Mel. Mae'n gres clywed cyn gymaint o bethau dath yn mynd ymlaen yn Bethesda. Mae'n just ffantastig. So diolch Patrick hefyd am ymuno ni heddiw i siarad amdan Cadwyn Ogwen. Fe ti di egluro chydig bach mwy amdan Cadwyn Ogwen a'r syniad sy'n ôl i'r prosiect? Diolch Heather, diolch am y gwahoddiad i fod yma. So felly fi gychwyn trwy ddeud mod i yn recruit weddol diweddar i Partneriaeth Ogwen a does gen I ddim llawer o brofiad o gwbl mewn gweithio mewn menterau cymdeithasol. Cerddoriaeth ydy'n nghefndir i, a yn amlwg mae'r sector yna, fel lot o sectorau arall, wedi gwynebu newidiadau mawr y flwyddyn yma. Felly nes I ffeindio'n hun yn ôl y Bethesda, y byw yn tŷ mam eto am y tro gyntaf ers 10 mlynedd. Ac busnes teulu ni ydy gwneud caws. Ac fel lot o gynhyrchwyr bach yn yr ardal, oeddwn ni yn dibynnu neu yn gwerthu lot fawr o'n cynnyrch yn uniongyrchol i fwytau, tafandau, caffis, yr hospitality sector oedd wedi gorfod cael lawr yn amlwg. Felly oeddwn ni'n chwilio am ffyrdd i gysylltu yn fwy uniongyrchol efo pobl leol, trio torri lawr ar gorau allforio pethau, gyrru nhw i Lundan a trio cadw pethau yn fwy lleol. Felly, ymysg lot o bethau eraill, oedd yn cynnwys marchnad bach pop-up yn y maes parcio yn stryd. Ac oeddwn ni'n trio cysylltu mwy efo pobl dros yr cyfryngau cymdeithasol. Ac oedd o'n diolch mawr i Partneriaeth Ogwen, really, nath camu fewn, gweld bod na angen o rywfaint mwy o strwythur i'r peth. A dyma ni yn cychwyn rhedeg siop ar-lein sydd yn gysylltiedig efo wefan Partneriaeth Ogwen, lle oedd pobl yn gallu mynd a archebu nwyddau a wedyn derbyn danfoniad unwaith yr wythnos, pob dydd Iau, yn y cerbyd trydan, fel oedd Mel yn deud. Ac oeddwn ni'n angerddol iawn i drio cael balans rhwng pethau hanfodol yn y cartre, y staples fel bara, wya, llefrith, ond hefyd i drio cefnogi'r gynhyrchwyr chydig bach mwy ar y pen artisan. So mae gennym ni y cawsia, mae gennym ni hefyd yn darparu bwyd môr gan yr cwmni Bydd Meleri Menai, bara, surdoes, anhygoel, llysia sydd wedi cael ei dyfu yn lleol yn y dyffryn. Actually, gan bod hi'n ddydd Iau, mae'r danfoniad, wel, da ni hanner ffordd drwy danfon allan, so mae'r fan trydanol, da ni'n cael menthu gan Zipworld, newydd fynd am y rownd gyntaf, ond mae gennau esiampl o dyma archeb tu ni, archeb mam di hwn. Mae gen i weld be mae hi'n... Ymlaen i weld beth sy'n y bag yna. Beth sy'n o'i de, Patrick? Beth ni'n cael ei de. Mae yna curly kale ac rhyw salad, cymysgedd o salad gan menter pandi. Be arall da? Spiced pickled runner beans. Mae hynny'n ddechrau neis iawn. Cynnyrch chwarel goch yn sling sydd yn tyfu bob math o bethau ac yn piclo nhw ac yn gwneud jams a curds a felly. Ni'n sôn am y pysgod. Mae gen i mecryll i fygu fan hyn. Ac cwrw. Chydig bach o gwrw. Dwi'n gwybod edrych ymlaen at nes ymlaen. Ogwen, dwi'n cymryd ydy hwnna, ia? Ia, siŵr, ia. Botol o cwrw caradog gan cwrw Ogwen. Fel dwi'n dweud, mae'r rhan fwyaf o'r silffoedd yn wag rwan, achos da ni newydd yrru allan, ond os dwi'n sbio tu ôl i fi, mae gen i hefyd pethau. Un o'r pobl mwyaf diweddar i ymuno ar sgîm ydy yr cooperative bwydydd cyflawn yn y stryd Bethesda. Da ni falch iawn bod nhw di ymuno efo ni, achos oedd na wir angen cael pethau fel pasta, reis, a felly oedd
oedd hwnna'n rhywbeth oedd pobl wedi bod yn gofyn amdano fo, so mae yna fag o lentils yma sydd dros ben. So rhywun eisiau archebu lentils os nesaf, chi'n gwybod lle i ddod. Gres, Patrick, mae'n fath ar rhaglen Ready Steady Cook oedd ar y teledu o blaen. Ie, dwi'n siŵr pa fath o bryd dwi'n ei wneud allan o hyn. Gres, mae'n gres i weld cyn gymaint yn cynhyrchu'r lleol yn rhan o'r prosiect. Felly mae'r prosiect wedi bod yn poblogaidd iawn i'r gymuned. Be na ni wneud? Na ni roi'r link safle Cadwyn Ogwen yn yr chat isod. Fydd Claire yn roi'r link sbenodol yn fyna. A mae Cadwyn Ogwen yn example dda iawn o cwmnïau lleol yn cydweithio a fynd o gwmpas gweithio ffordd wahanol, enwedig dros y misoedd dwytha, mae pob wedi gorfod addasu sut maen nhw'n mynd o gwmpas fynd o gwmpas eu busnes lle. Mae Busnes LlandrilloMenai wedi bod yn cydweithio efo Mel a Patrick, fel nes i ddeud, dros y misoedd dwytha, a drwy'r Academi Busnes Gogledd Cymru a busnesau lleol, da ni wedi bod yn cynnig sesiynau cyrsia byr, sesiynau blas i'r cyrsia da ni'n cynnig trwy'r prosiect. Rydym wedi rhoi sesiwn ar ariannu i busnesau ac cyfryngau cymdeithasol, so sgiliau sydd yn reis bwysig ar hyn o bryd. Mi rydym ni wedi trefnu sesiwn blas arall ar Strategic Business Analysis, Llonceg, SBA, da ni'n galw o, a mae hwn yn edrych ar y 6 them o'r prosiect. A mae hwn wedi cael ei ariannu 100% ar hyn o bryd. So mi fedrwch chi ymuno, os da chi yn yr ardal Dyffryn Ogwen, mi fedrwch chi ymuno ar sesiwn blas ar yr 27th o mis Tachwedd am 1:00, a sesiwn byr fydd o, a wedyn fedrwch chi fynd ymlaen i wneud yr cwrs llawn, os da chi eisiau lle. Os allai just chipio fewn yn fanna i ddeud pa mor ddefnyddiol oedd y sesiwn, wel y ddau sesiwn i fod yn onest, ond yn enwedig yr cyfryngau cymdeithasol, y ffordd o fewn Cadwyn Ogwen, da ni'n trio peidio ymddwyn fel rhyw fath o archfarchnad sydd yn mynd ac yn sgwisio'r cynnyrchwyr yma am gymaint o gynnyrch a da ni'n gallu. Da ni'n trio trin o lot mwy fel rhwydwaith a da ni'n gofyn i bobl chipio fewn efo i helpu a rhannu'r bwrdwn o'r marchnata a fel unrhyw mudiad bach mae cyfryngau cymdeithasol yn rhan fawr o'n strategaeth marchnata ni a da ni rili gweld y gwahaniaeth ar ôl cael sesiwn, oedd pobl yn lot mwy parod i chipio fewn a i cychwyn wneud i gwaith cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n gwybod bod nhw wedi gwerthfawrogi y sesiwn arall ar y finances hefyd, ond oedden ni mor falch bod ni wedi gallu cael y sesiwn yna. Ac da ni wedi cael newyddion da hefyd, achos o'r sesiwn blas yna, mae yna 5 oedd y rhan o'r grŵp yna wedi mynd ymlaen i wneud y sesiwn, y cwrs llawn mewn ffordd. A dwi'n meddwl bod chdi'n un o hynna yn does Patrick sy'n mynd ymlaen i wneud y cwrs llawn. So mae o'n yn gwrs werthfawr iawn o ran cyfryngau cymdeithasol. Nes i ddysgu lot mewn 40 munud wed. Ti'n bod mae o hefyd yn dangos pa mor bwysig di cydweithredu i'r prosiect. Achos fysa Cadwyn Ogwen ddim wedi digwydd, o'n i bai bod ni'n gweithio efo'r sector breifat yn lleol. A mae'r cydweithio da ni'n efo chi fel mudiad addysgol wan. Mae'n jyst yn briliant bod ni'n gallu cydweithio fo'n gilydd a ddim yn gweithio mewn silos. Ie. Mae'n greu cael yr adborth positif iawn yn ôl gen pobl sydd wedi bod ar y cyrsia. A rhaid i fi ddeud, os da chi efo diddordeb yn y sesiynau, maen nhw yn llenwi fyny yn reis handi. So, fel o'n i wedi deud, ewch i'r links mae Claire di roi yn yr sylwadau i achebu lle chi cyn i chi fethu allan. Dwi'n gwybod fydd yna cyrsia newydd yn y flwyddyn newydd,
ond na, mae'n gres i clywed mwy o wybodaeth a adborth i'n fawr. Mae gennym ni gwestiwn di dod drwad, gyda Claire yn y cefndir yma, ac cwestiwn Meli Patrick ydy hwn, ydy lle mae pobl yn prynu, lle mae nhw'n gallu mynd i brynu online. Reit, so mae gennym ni wefan yn amlwg sydd yn hostio'r siop. Mae y ffordd hawsa i gyrraedd hwnna ydy trwy wefan Partneriaeth Ogwen, sef ogwen.cymru neu ogwen.wales i accesio'r un Saesneg. Y ffordd da i aros in touch efo beth da ni'n neud, os ydych chi'n iwsio Facebook, mae gennym ni grŵp sydd yn agored i unrhyw un i ymuno. Da ni'n postio rheolaeth yn fanna efo unrhyw newyddion, pethau newydd sydd yn mynd i gael i ddarparu, ond hefyd, da ni'n gymaint o fedra ni, da ni'n gofyn am adborth, am syniadau pobl, os da chi wedi bod yn cwcio reseitiau, os gennych chi reseit da ar gyfer mecryll, ceil a pickles and beans, dyrwch chi yn y grŵp yna, dydwch wrth bobl, dydwch wrth ni, achos da ni eisiau gweld hwn fel rhwydwaith cysylltu yr cynnyrchwyr efo'r cyhoedd. Gret. Sgynna ni gwestiwn arall yn dod i fyny? So dwi'n meddwl bod yna un gwestiwn arall di dod i fyny, di gofyn ar ran ardaloedd eraill, beth sa'n nhw'n gallu gwneud. A sa'n ni mwy na parod i weithio efo grwpio busnesau yn unrhyw ardal. So cysylltwch â ni, mae'r gwybodaeth isod. A dwi'n meddwl bod na, so'r cwestiwn, di nhw'n gweithio grwps o busnes. Yndan, so i gysylltu a ni, a nawn ni ddod mewn cyswllt â chi. So, diolch yn fawr iawn i chi ddod. Mae yna un cwestiwn arall. Da ni on yr ôl heddiw, dwi'n meddwl. Sorry. Iawn, o'n i ddisgwyl i hwn o drwad, dwi'n meddwl bod ar ei ffordd. Julie, hefyd, tra ti'n gwychad am y cwestiwn, os oes da bobl eisiau trafod Cadwyn Ogwen efo'r Bartneriaeth hefyd, just cysylltwch fo Patrick neu fo fi'na, da ni'n hapus iawn i helpu cymunedau eraill i wneud stwff tebyg i hyn. Mae hynna'n briliant. A y cwestiwn sy'n briliant, diolch. A wedyn y cwestiwn sgynna ni ydy, so os oes unrhyw gynhyrchwyr eisiau bod yn rhan o Cadwyn Ogwen, eto be fysa nhw'n wneud? Y peth gorau ydy cysylltu efo ni unau drwy'r Facebook neu ar y wefan. Mae yna link ffurflen cysylltu a mae hynna'n dod drwad i fi. A da ni wastad yn edrych am i ehangu'r teulu chydig bach a gweithio efo mwy o bobl. Felly, peidiwch â wedi a jyst cysylltwch yn syth. Gret. Achos dim rhaid yn fod yn gynhyrchwyr o'r ardal nag oes, wedi fod yn... No, yn amlwg, da ni'n trio, fel oeddwn ni'n sôn am gynna, cadw pethau yr emissions yn isel. Felly, yr mwyaf lleol y gorau, ond na, da ni ddim yn gwrthwynebu cael pobl sydd yn dod o tu allan i'r dyffryn o gwbl. Gret. So diolch o fawr iawn i chi am ddod ac i egluro'r hyn da chi'n neud yn lleol. So fel mae Claire wedi bod yn rhoi, mae'r linciau yn y gwylod yna i Partneriaeth Ogwen, i Cadwyn Ogwen, i cysylltu a fi a Heather hefyd, so mae hynna'n gret. A diolch o fawr iawn i chi am ymuno efo ni heddiw. Diolch i chi. Diolch. Diolch.